huomannut. Hej, tervetuloa seuraamaan uutta videoblogiamme. Hej, ni är välkomna att följa vår nya videoblogg från Ståle Mio. Tässä on Lotta. Och det här är Inku, men vi jobbar ju också flera andra här, bland annat en Eija. Ja meillähän työskentelee muuten 2 Eija. Eija 1 ja Eija 2. Och sen har vi också förstås Rami och Peter. Näissä jokaisessa videoblogeissa tullaan tekemään teille kilpailu, jossa voi voittaa meidän herkullisia tuotteitamme. Alltså vi kommer ju också att ha en sån här videoblogg-tävling var ni kan vinna våra delikata produkter. Jee! Tässä ensimmäisessä jaksossa kysymmekin, että mistä raaka-aineesta on tehty pizza au Sole Mio? Alltså nu som första fråga har vi vilka råvaror används i pizza au Sole Mio? Alltså skriv in på vår Facebook-sida det du tror är rätt svar, så... Se menee tosi vaikeaksi ruotsiksi. Bland alla rätt svaren. Nä. Bland alla rätt svar. Bland alla rätta... Nej. Joo. Skriv in ditt svar på vår Facebook-sida och bland alla som svarat rätt lottar vi ut en god pizza. Kirjoita mielestäsi oikea vastaus meidän Facebook-sivuille ja kaikkien oikein vastanneiden kesken arvamme maukkaan pizzan. No niin, hej då, vi ses om en vecka. Se piti olla på suomeksi! Oi innokas! Mä oon helt till Ungaroa bara hei då, että nähdään viikon kuluttua. No heippa, nähdään viikon kuluttua. Hej då, vi ses om en vecka!